Puilan ko bilang mati biwa lam sago khabang ni takotai bukhok song norok lai thangjak o jaga o je somarjit debor ma hnei kaijak mani 3 mas kaya khomatra phatar haste o bihing no mai khopsa sarnani ba rang puisa buini bihi khaikano buini bihi bosa haikano tini bobo bini bihing no risum rok pairani hnei rang puisa khlainani hnei tini Tripura no yakarei phatar haste o thangjamani a phatar haste o thangjamani buino nogoi ba buino tontoi ni jini bihi bo sana tonani hnei wansogoi bo thangjamani tini bo phatar haste o thangmani 10 din ba 15 din haisi tongi phaisiu hingkano bini sak hamya energy sori dor borongoi phaikya 2 din haisa matro phatar haste o samung khalai mamusiu hingkano bo nogo phaioi bini ma babo sambona rihimani bisingtoi nogo phaimani bisingtoi bo sak aste aste khe tebo sak hamya ongrerek bini buang bo phasong bono sori naimani bisingtoi naibo tongmani koidin tokhono bini langma soi thangka a bini langma chomani bisingtoi tini bini ba sini kobor kokbai hingka to sajago 13 din thैमानि pore to 13 din honjagoi thango hingke tini tui salo bini 13 din noro nugui mankhana yango je meremsi da hoन ba abong ni abo no subainani bagoi kwkha rok songlai tongo ba oro kotor komang sosongoi tongo cameraman no kongnai ani logi kisa phaji yango cameraman no chakdi hingke borok ni nogo tini panda khalai lainani ba 13 dini tini o jaga borok onek borok no phaijak noro nugui mankhana yang o jaga borok ni o jaga lutok sanani bagoi ba tamnani bagoi yang o mwtai rok rwui tonglaio background nugui mankhana cameraman no konui kisa clear khe yang chakdi hingke phadi chwng bini nokni bini buang bupha je guardian bai chwng tebo swrai swrai khe sawui malainai je omoni bisingtwi somarjit agi bo mahai borok tongjamani bo tamo rok khai chai tongjamani bwswk jora rok porikha chwng abono tebo swrai swrai khailaiyani puilani simi norok paithak jora nai tongo jotono no hambai khabang ni dakotai bukhuk song hingke chwng thik o jaga je nugui mankha je somarjit ni buma bupha hingke je ayang somarjit ni bini bwkrajak bwkra nugui mankha thik ani yang line khe bachalaijak chwng borok no swnglainai phadi borok bai chwng kaham khe tebo clear khailainai je omoni tui je bini bwsa thैmani tui thuno thaikia hingke bini tabuk 13 din ba sraddho hinui bo hwnjago chini kok bai hingke to gomoni tui chwng swrai swrai sawui malainai 13 din o borok bahai khe khalailaikia borok ni yago to rang puisa rok belai no kwrijak je sak hamya bini bwsa thैmani je sak hamya naimang naimang rang puisa rok bo kwrwikha 3 mas siko kaijakmani aboni pore kheno baira thangka baira thangna hinui yang guardian jotono kisa kisa khe chubalai khe bini bwsano rang rok halaimani kosto mosa kosto rok halai tonglaimani aboni bisingo sak hamya bo wngui thangka sak hamya wngmani bisingtwi doctor bo nairwkha doctor nairwmani bo khoroso thangka hingke tabuk bahai khe je o 13 din no borok khlai mangkha abono chwng tebo swrai swrai sawui malainai acha kaka sai khwnargo rodi je nini sajala thैmani bisingtwi 13 din rok bahai khe kaham kwrwk hono khaikha 13 din to tabuk to rang puisa kwrwi ba buino ro sorok ali rok dai dai ma khlainai 13 din bisingo ma khlainai no koba chwnglai tabuk ro rangsi puisa kwrwi koba buino sorok rok ma nakha haita bini thani rang kisa misa solok manakha akong nungna bwla hingke tabuk je nini sajala to thaikia ba bebangno sawui bo mankha je kaijakmani 3 mas siko haino wngna bwla na 3 mas 3 mas ni pore borok phatar haste o samung khainani bagui thangjaka je tini norok no je buang buphano kisa misa da rang chalogui manjano hinui borok thangjakmani hingke tini mo haikhe sak hamya wngoi bo nogo phaimani bisingtwi koidin tongkha je bini langma choi thangka hinui norok chwngno sahorirma ni bisingtwi chwng bo phainai phaikha hingke nong oboni bisingtwi tabuk je tamo kok kwchana muchung lukurok no bisingo ba tai tamba thৈji thangka hingka ba 13 din bisingo no theater ma khlainai hingka ba buino diana phera naino ma khlainai o 13 din bisingo hingke kisao chana mana chubaso tongo aiya haikhe no choli ma khlailai ta belai kheno kosto khe norok 13 din ma khlailai ta na nini sajala haikhe bo mahai tongmani bo je kaham kwrwng je kaijaya puro bo mahai khe tongmani bwswk jora rok porikha bo agi to kaham no bo to 12 jora porijak hingke asuk ta 12 jora rok porikha na 12 jora porimani bisingtwi
bo pore ja tongkho na pore liya pore yakari jarekha bo pore liya pore yakari hinkeno সংসার খাইতে হাইতা সংসার khlaikha pore yakha marokho bosoro balokha pore yak amarok to bal yak emne se 5 মাস rong khata gai keno bo kaje khata pora bo yakarkha সংসার bo khaka abo hayengmani ta na hingke bo to obini mo to belai no je tibra hase wana jangnai kok bo ngai thanga kaka haida tini nini sajala je thaiya sakni hinai hik songmani a hik bai bo mosama tonglangniya kahamke matro 3 মাস bai bahai ke borokni bokhaw hamjangmung je kaijangmani muilo khri hayengi thanga haida na hingke tini je nongoboni bisingtwi je nini sajala to thaino thangjaka hingke tabuk nini hamjak tongo berejano haida nini hamjak khe tabuk bo mahairok uansugui tong bwskango bo to thangpai laisuin tongnai o jaga hingke songbo bo nogo thangui tongoi a kokda thangui phaipinai haita laisuin tongnai thangui phai laisuin tongnai thangphai tongnai ta actually kaka no thaichung te kaisa kok sana pogui thanga nini sajalani boyas hongkhe bosoro ongkha emne bono ke 21 raning chol tong 21 hok na 21 jora bini tabuk sore 21 raning hingke 21 raning ko to sana thangka sini sorgani ror hoite ba jesapano tabuk kaijangnani thangka to chwng komsa kom chwla borok hongkhe to 25 bosorok rok nango hingke bono tamni bagui aswk charaio kailaikha bo to hisabo hamjagui se borok ba tonglai mani ke kai mare khata swnga swngkha borok hamjaklai tonglaimani bisingtwi kaima rokhatana nini sinimung kaka ani sinamong ke Durga Devroma Durga Devroma oro tampara kalai noyan chadarpara noyan chadarpara bisrang mono bai gana hingke kabani dakotei bo kusong chelani bo phabai swng kok salaimani khanaka je norok saibo mankhana yang bwrani bini agui sorry chelani bini buma bai kok salaigene je somajini bini ama bai acha kaiki tabuk to nini sajala thai thaka heda tabuk perejano nini hamjak tongo nini hamjak bo tabuk nini nogono je nung nini hamjakno nini nogono do tonchinai ba ayang bini buang buphani nogo bun buang bupha songbai je tonjanai abo nini bahai wansungmani tabuk abo ko yang wasa kan tong thung ta tong na ka ba tong ro nai bo yang wasa ka tong na ka ba ha ka phan tong ro nai bo je ayang wasa tong na yang wasa na ka ha ka phan ma tong nai ni ta tong phani ba hingke chwng to sawi maka yang je bwraini buang bupha je kok samani chwngno je 13 din rok paiei kwchang je borok bai baksano nogo talangui tonchinai a kok rok sawi tongo tabuk je bwraini buang bupha chong abono norok tamo hon abok si tamu talang na ka ba bong ni sa bok talang thung ka ba talang thung bok talang ya lai suri ta na ka ba tong thung yang wasa ke kano kaiki nini sajala to agi chwng to khanaka je 12 jora poriwoi kaija kha ba songjar khanani bwri bo nakha hingke bo agi rogo kono nungmani chamani o bahai rok kono kwrwui nyabuna khaya bo su pam saya bo ya bo ro bo yor ya to bu saya aha kan tong bo kono khlaya bo nogon tong bo ya kono aba hai be ba hai khlaya hingke nog no khongola bahai rok choli tongmani agi kan tong bo nogo bo borok to 3 mas siko kaijangmani heda o 3 mas ni bisingo borok hisangni rok kono khapilaya ba kok banglaimani walaimani mohai rok tera tong kwrwui aba hai ro kwrwui jong ka kan milai tong lai kono kwrwui aba hai ro ba kok rok banglaiei nogni rok khalaimani o bahai rok khanaya na aba hai ro ngya sung ka kan milai tong lai basa hanja khaba kai boru ni ko ka kan milai lai tong lai jong aba hai ro ngya tini to chong nugui maka je nini sajalani 13 din no norok hwngjao 13 din khailaimani bisingtwi chwng to swango phaibar nong khoktui khanaka rang puisa rok ponjon to kwrwui kha yago khok chapano tabuk bosini 13 din rok khainani poito belai no kosto ongui tongo rokni thangmani bisingtwi norok bahai rok kho khalailaijak kha abo abo khaimani bunya ro kise misa rok nai ma khlaijak kha rang puisa kwrwui ba tam khaina ba khaina se nango ka ba
banya solo ari nai pan ma khalai nai kata tam khaine ba khanya la nangu ka ba ko sungbu gari borok ba ise mi sapa nang sungbu mana musung kata gari borok kosto mo sa khalai lai ma ba noro no kebo khoroksa se pono chero soba phaikya oboni bisingtui ke bla suba ya ko sungno sung ko loko kaisa no ko suko khalai lai ni ma khalai lai kata ke bu suba nai kere khu kamini borok rok khe chero soba phaikya je noro no chero soba kha je oma hairok ni bisingtui noro ni yagoto rang poisa kwrwi rok ni samani ba je nom kamini ngei je lokoni kaisa ngei noro no kebo pono soba liya da ab suba ma ka suba ya no ke sung para loko kaisa khaja gwa loko kaisa ni je mama ni aban khalai lai ja kata tam khanya ba abo banyo je mamani khlailai donglai to na ge kaiki sungto je saka kubui jata kok pairin ma sao haida tabuk sung nugui makhani hamjungni boto boya sungyaku kajangnani hisabo uporjukto sungyaku haida na ge tabuk nini hamjuk ni life to tabuk se starango ba nini sajanani life o tabuk se starango 21 বছর siku nini sajalo to thai thanga tabu nini hamjuk sasung nini hamjungni yakari kalan thanga nini je nini hamjung nini sajalano no poito khayei bisas khayei thaiasangno nongbai halok bawei je bsabati khayei thanglai ni hini wan songlai tonglai mani ba a wan songmani tini mopliksa hayengei tini nini sajala o hasaka ja o sungsaro kwrwi kha hingke tabuk nini hamjuk to saraiko ba life bini tabuk se starondrok boto alada songsaro kono khawi mano ba borokni life to jotoni no life tongma ba jibon tongma ba nonga borok no tamo sanani mosong ba onyo songsar khapono nini bkhatui tamo sungmung tongnai ba onyo songsar khapono nini nog nukhungo phai tongphaji ba berai tongphaji aba herok da sana mosong tamo boma hai onya sangsa bob tak sarai joraba khaipa ne ko phaitung bosam bodala bosa nge phanu ko thang phai lai si bosa kan tong lai ne te sung tang khai ne ba bo thago thang phai nge no ko mi le lai tong lai ne te sung ar ka sangsa khapa no মানে নরক যে সামাই সামাই যে হালক মানে কোনো হাসালিংয়া কাকলাইয়া ফুনবাই ককনা সাউই তংলাইনাই আকং নং নাবলা না a ha kan tong lai ne sung kak lai ya ni ni sungma sungna na ni mungtam kaike lokhi de barma lakin gapare khabani dakotai bokosong sungyang duidige to khanai maka srai srai no tabuk yang beri sayango sung khana lainai je borok tamosa je borok ni bisingtui ang yango ma thangchunai khabani dakotai bokosong acha kaka sorry sungtu yang khanai maka je nini samai chongni khoktui no nangla tamo wan suk je aba hairo nitui ang hingbo tam sanan ang boi go apa hanta jeng borok bo sathui thanga manano jeng borok tum kak thang manai abo cheran beba tui bo yang tongna khab yang tongnoi bo tongthu ayang masong thana bo masong bo ma bo bo phachu jeng bo bong beba tui jeng ang su tlangani hima baya ang sudu hin oron tong hi hima bai bo bin bkhawo mane bom hai bin wan suk bom hai tam bin bkhawo tong de bini chongmani ang yang wasa tongnai hingkai akhon tongthu ang abo go je bini mo sungtui haichina nini bosajang ge bosajar porikha bo ingke madhyam phasen jok maidimi phas khano ma porili je kai rekha aba haide mane madhyam phas ngei no mane bo 12 kan bagai ang mane tam hune bono pungorikha or mane he body khaika hingkai bo porili abo batinyo bo mas 2 mas thaya ang thanga bo ang podnani ang se porjaglaka ang dili no mane bonto ngobla pona hangkai pere bed nango tumana hangga babun bo se am kup krin yong bo hapana hingka babu atiya majimen no ta wasapon se ni felting ya no feling ya no potong babu ang jese ko no pori nai babu te no pori hi babu ang se kai mane la shuti sono se pori meya ni bos yo buhai kuno gari bo china lama saya ba se gari bo meya to norong ni parang habiango ini parah monggi ya nggak haban bo pori nan ne ambon te poring tonu kwa tu kerja ma hairok tana nini sajak hingke
agirok bini tongmung samung bahai ba bo tongmani bo mahairok tong ini tomato bo কোনো বুঝাতে বেড়াইয়াছে বউ ni যে কোনো প্রোগ্রাম থাকবো বাতে বুঝাছে থানানি বিনি কোনো সকবো করে মানে আং এসে যতদিন আং নুগুতা বুঝাই বেড়াই ফিংসং পংসং এটা আমটিকে borok khorong nei tongphorok je hisang nei borok no to kai rekha he da ge je nini samiri bai nini basa je kok banglayo walayo rok nei nokholai mani oba hairok miliya khapilaya umarok tira khana tabo sanjarok abo hয়তো আং আনি মানে আন মহাই আন মো বাহাই আং বখাও সং দং আন মহাই বজাম আং একন জায়গা কাহামনুয়া ওয়ালায়া সুলায়া বড় হাইন তংলাই বড় মানে খাজা খানিকে তংতা ওয়ালায়া সুলায়া বড় আছে আর তো নুকুং খাইব ওয়ালায়া তাহাইছ বয়ক তাহা যদিকে ওয়ালায়া খুটা তাহা যদিকে আং ওয়ালায়ু হিनै আং বন কোন হিনবিয়া আনি জামি সানো borok koi bosono khajai mi oma ke tonglai mani ba malai mani kaijang mani to seng thana ka kalbar engai pai 3 mas pore thuyo ba kalbar engai sin sakang ha borok malai mani koi mas hokung khana বড় মালাই মানতে এমনি 1.5 বছর কাখে nor confirm saiwi ma mani hinke guardian dok je guardian kok salai lai marang ko bosor balo ka hene tabuk bai এমনি 1.5 বছর নইটা 1.5 বছর 1.5 bosor pore 1.5 বছর পরে হিংকা ইগো जों কাইলাই দিখাতা কাইলাই 3 বছর ইগো 3 মাস খাই जों ফাগুন 26 তারিখ जों কাইউতা hinke nini samiri to je fatar hastayo thangese oma hai sak hamyang o he da bot fatar hasayo thai sin sikang thanani sikang norono kuno kok samani je ang tirprano yakari fatar hastayo income khainani bagai thana nayo ba thanani rok ni norono singmani rok tira tong je nung nini somarjini bakra ngai oma hai rok nini samiri no kada sahoka आंथ' माने खिजा आं थागा बाबु आंले इंखि बारासिन माथानाय हिसाब हाय नोंथां बाय थानानै नरंबा नगसे ननि कामखौ दं न तान थांगोन न सिगां थांमोबो नरसो नन सरि बायसो माने सामु खायनानैसो नन मुंगो करै सक्ति करै न थानि सामु खायनाबा नगसे काम खायको लगिया बो साव हि बाबु आन बखिजा रांनि खिजा प्रब्लेम हिंसो एनो रां तामसो प्रब्लेम ना हाबा ननि रां प्रब्लेम बुमा बुहा कथां तंखौ बुमा तंनो बुमा तंगो बुफा तंगो न ताम रां बा प्रब्लेम नांबा कुनु संजानो नन आलका खिलाय खिले नन एकटा प्रब्लेम ननि बेल तंग माने आं मान पायानि तुक पायानि yang पायानि समस पायानि आबो आं नां तंगो आन रां तासिनांगौ इंगले आते आबो काव खा तो न ताबो बुमा बुहा न याकारि याखौ न आलगानो तंखौ इंगा आलकान बिसिंगो न तान बारन बारे उसु गुरो काम खायबा बुनो नुंमानि हाय बुसु काम खाय थामो नुंमानि नगा रां पाथंमैया देहा उल्टा बुमा बुहा देहा उल्टा रां मार हरु आं आम हाकिन पारागानो आबे हाकु नुकु आं से बन सागा हि बाबा आं हाबनो बिसि आपनां बिसि खायबिया 5 मास बारा खायबिया ताम बुदि बा सुगा इंगा बो केलाव मुति बुनि अरानि व मुति मानि सुना रक्ता होटेल वन छौदा नखा इंगा राबो चिति दिन बा समनि 5 मास खायनि बाबु हिंसारानो इंगा दाको যেমন থাঙ্গিয়া হাতি কালাই হাই ইংখাতা সিন কক বাই गाय नर असनो थाना मुसु गाय चामे खता हमबा मन बाबू बा एमने खाय ता थाने के हिनो ए ता थाने हिम बुमा बा माना हागा ता थानता आबार बिसे खाय बाबू आं 5 मास बिसिं खाय फायने ता ताम बुति आराम दा नागिना हिन साता बरो गे बरो थांगा थांमने एमने बिसि गाया साता सिकायाखौ गे बरो गसगो सागा बाबू आले और काम खाज मांगला गुले तांबा तामु नक खातां माहाय उंफायकान सारो ए न नागिन सेदा ननि रां हाजार खिबि न गारि बारा खिबि ननि ताबो न खातां जग न भागे ननि रां खाता लस जादो न एक मास मसे काम खायमियाखौ ओसे भाय न फायन न खारां तो खान सौ गाय न आबो थायन तंमन आं को फागादा बाबु खिबा आं फाजिनाय नि आना सारोता যে sak hamyang maninke bufra saima khna सा खामयां मात आबहाय आनासो बुसाया माने यांगो सांग खना हरो या नगो फायै से नगो सालिन तन जाबो जुलु मुसावानो
bo father haseni phai ta a phai pro kono do sa ho ano phaipro kono saya nung phai paisa saimano nogo phaijak ne phaipro sagata mane o phabo phaipan dino khai ang sobai kya hin sarota bo tamo bai phai bo lerban phayo ler phaimani boro ana amba sapro khai amba sor kan saru atu amba sobai ke babu sarota do ago kaham sobai nyabla amane kaham no sa ari maicha je ba boro buhai bo tuki taka mai je miya boro una to kota manu bo buhai je miya nge boro maicha ba boro kono muri sa kata nge bo an saro ang tabo ngo gai ang ta thanga jeng kibin babu bai thangmanya ang bai je baluka mla chon khanango ne bo an sa ka asung ta borok to kaijangman 3 mas sikuna borok hamjak laimya ni jorasi 3 mas sikon ko to ba nogo hiksai kuno samungsa khalaya ko phatani samungsa khalai me ko ta जों to komso kom kaijak khangka kaijagai bosor kaisaro ni parase phataro ba nokno onyo jaga rogo buni nok rogo samoro kamla ro khayo bosor kaisa jor tei chasang nungmani tabusu jor tei je hichang ni je kaijagai kuso kaham kono ba mini lainyo tonglai tong nge borok le kaijagai 3 mas ngka che bihingno yakharise phatar haseo thanga ga aboni bisingte kene tamo kokosana musung je nungni ni chamiri no ngai anda para ha chamon tam ko mo mane kahno phaitu ang amo hai bkhawa ang wa tu horo mane kaham khai kaham ka kam khai phaitu bon nukung kisti do bon rang mane rang ni problem ga ba do mohasru da mane payan bini mane bkhawa wan chugi tong atingi ja bo ba thana musunga nei ang tebo thang do babu kaham ka mane khai ago phiro phaja ko nang amo hai ka chai ro ta ga do ago babu ang phanyai ang phaya khai ang tai bere malia chino ni bo tai ang phaya tai bere lia ni bo kok saru ta no gai o te sa gai ang bo do ko kaham no do mutare ishor ba jate kaham kurken phaitu ang amhe kok sa ga mo no ga do baba ko nei borok thangka thangman pore hanga ga borok hogi ke borok 4 din ga soikya borok honi atta ta mo musu bo sogi so atin saruta ni sungma ni no mong tamo an mung khaito robram debruma ni sajang boyaso nge busarong khana ani bahajung ni boya singai ko tamo 2026 famen bai 18.5 ka uta asak sarayo ba bahai ka dor kai rakha je garden nge abo to ang ba tam sana borok hamjak lagi bon khapi lagi borok nukung khana hin borok khai phama ba amo tam sana ba borok hamjaka hanga ba mana hamjaka bono kai mar sine tang khanya ba kun khani krang bo mana o bui ha kaya ngang kai biang tang thangno mana ang abo he wan chugui tebo noro nukung kaham kai phone khai chalai ta ko noi ang kai mar kha padengge khaban dang khate bukosong yang burenya bo phabai to kok sai makas je bai ke bo tongmani bo ma heka gi tongmani hingka sing tabu yang burenya nginyo bina ama bai kok singnya lanye tebo serai khalanye kaham ka singen bisingtei hingke kaiki nini sajak to sing sai maka 18 bosor sigo tabuk to bo mini life starang drop sigo 18 bosor goto bori rok ni bisingo ba sing sawi maka bo maidini pass khaijak nai hingka oboni bisingtei bo to tabuk tai sak ka takhe songsar rok khanani phono wansoka tabuk kajangmani 3 mas ni pore to bin bosai thanga himan bisingte to bo to tabuk sachong alkangi thanga getaw bo bin bosai ni tere deno payai kesang je norok ba sana nogo thangai tongone hini sing norok ni bisingte sab saka norok singno goboni pore bo boskango taisa songsar rok khanani rok ni wan sugui rok tongui tong hingke norok ni bokhaola tam sing ma khani tam bo bajarai pho ba songtar ba hapano ni ko thanglai so phalai so tona tengwa sa yang wa sa ka yang wasa ka tongnai je bo songsar khapano haitena songtar khai phono yang bro na yang wa tona nga tabo bo thana mo jong khai ko edin tlang tonya ar pore phaibnai kalang thangnai ta tunu ri phaibnai nge bo ma bere ya balokha thana mo jong kha nge ang ba sa thana ni chao ka ma ang 2-3 din phan tongai phanyai to
phai thang phai ga nan chaw ga bo thanang ai talang nai thayang ga yang ro hayang ga ba thum talang ma ya bor bo sai ni bekrang rok tong tong ba abo bo sangwan chung ta chung tang hai talang ma nai nyang tong a ni chung po jog ma tong ta cái yang thang ai ki pe ha pa na berai phai nya 2-3 din ni chaw tam bo tam ama haike je 2-3 din ni bagui phano nogo thangai phaina mo songjago haita na cái hindi thana ka ba cái pen bekrang rok ti ha jang kai nung boi tam na ha pen talang re tong a di bekrang rok ki chone hindi nang chaw ta ga pen thang nang 3 din cha pen berai phai ga nan chaw ga talang ya khona am po jog ma tong chere kumla bin boya sa thar bosor ka drop song ga nini sameni rok ke ai bo ma hai dongman an mo mari ban mo sa ba ta han jona ka ham pa mo tong boro ko no walai sulai bo kore ko no ko an yang thang mo boro mo sa bo hilai ang bo mo sa bo hiya ka ham ko chone o boro baira thana boro bang bo sa mana khai ka ta than ba bo ta than ne boro kong ma ne le ya thang ka no ko bo kong ma ne le thang ka da kan thana ka thang hai tu ko din khai hai tu ne ba a jaga no lombo hone khana oi yang boro rang paisa ro halai na halai kya abo phama ta ni no khana hospital ta lang lai kya bisi to tong le 2-3 din ga chuma hang thang ga ta han ja na sangno na nini mung tama ang bang gitar Hah? gitaran debur ma nong para manggia khabang ni ta khotai bukhuk song norok sawi ma khana je borok kok sabani bisingtei tabuk bini sajongno borok 13 dino paimani pore kesang kesang koi dini bagui nogo talangai tonne gena nei sai maka au khabang ni ta khotai bukhuk song bereni boyes bo 18 বছর sigo je tabuk si bini life star mani jora hamna hai aboni bisingo tini bo family ba theiasak halok bowui thanani hinai hikchai borok hinai khorong ni khe krak khe je borok ni somai no rom lai mani tini a somai baida thangka hinjenai je bini bwsai langma chowui thangka je o sungsaro korikha tini buang bo phasong ni mokolo muktri kalaijak tini buang bo phasong je somorjit ba no pusijangnani hinai wan sogui tongmani ba a sawi tongmani bini sajala taisa khorok chasi bono chela bono okora mo haike bo bai pusijangnani olo burchik bora wngmani pore hinai boro wan sogui tongman tini o sajala se tini boma bo phano yakari kalangi thangka tini bini tai khoroksa bwsa bwrui tongo kusu hinai chwng sawi bo maka bini bwsa chalasa bono yakari kalangi thangka hinkhe borokni bwkha bo ma hai wngkha na borokni khao bwsaka khamui tongkha na abo kebo sia khabani da khotai bukhusam borok simino sawi mano abono hinkhe ang tai bisi kok sagalka nini sajani mung tam sengkamo Shantipriya Ha? Shantipriya Sodoni sadi Shantipriya Shanti Priya de borma na khabani da khotai bukhusam ang tai bisi kok salia nono puilan simi paithak jora nai tongo bagai norok paipleya hambai hinkhe norok borokni bagai tamo kok chana mosong chungno comment box o thangai comment khalai sari srai hani hai puilan simi paithak jora kubai langma tv no nai tongo bagai norok no ani khapangni chibai yafar hambai asongo